Heyrðu, við skulum ekki klifra, við skulum bara opna hliðið Þórarinn og fara upp. Við skulum bara opna hliðið og fara upp. Þórarinn má ekki hlaupa inn í herbergið mitt. Ok. Það fyrir við upp. Skipin eru við herbergið mitt. Já. Þú? Já. Mamma, sérðu? Já. Sérðu? Já. Varstu að gera eitthvað rosalega fínt núna? Lop, ekki sjá strax. Hanna. Vá, maður að sjá. Hanna er sjóræningjar og... Hver heldur þú sé að vinna? Hver heldur þú sé að vinna? Þessi hann á stóra skipinu. Nei, sjóræningjar eða víkingar? Víkingar. Nei, sjörningjar, að því að þessi sjörningi á víkingur. Já. Já, þannig að labba út á plankan þarna. Já. Ok. Og hérna voru þeir að, þeir voru að fara að berjast þessir. Ok. Já. Fyrst að það ætla ég að sitja þessu hann tvo hérna. Já. Svo gekk það ekki. Nei. Svo ætla ég að setja þess að tóa hérna. Já. Að berjast. Upp í kvölinu. Þessi átti að vera þarna. Þessi átti að vera þetta. En svo var þessi svo mikið á ská. Að ég nætti bara ekki að hafa hana. Já, ok. Þetta er rosa fínt hér á þá. Ha. Hérna er einn búinn að finna það sem við erum þetta. Já. Og svo komum þarna saman. Ekki vera að henda dótinu niður, Þórarinn. Ekki vera að henda dótinu niður. Hættu Þórarinn, nei. Já, Þórarinn, nú skalt þú koma að fá þér að borða.